Partidu CNRT hala'o konsolidasaun iha postu administrativu Vera Cruz. Atividade konsolidasaun partidu CNRT ne'ebé ho tema Hametin Unidade ba Futuru ne'ebé Sustentável ne'e realiza iha salaun São José Catedral, Vila Verde, iha sábadu fin de semana ne'e. Koordenadór estrutura partidu CNRT postu Vera Cruz, Santos Noronha, konsidera atividade konsolidasaun ne'e importante tebes ba estrutura hodi halo mudansa, hametin unidade no solidasaun iha partidu laran, no enkoraja estrutura CNRT atu hadi'a ida-idak nia an, hametin fraternidade ba malu no unidade, tanba ida-ne'e mak CNRT nia misaun. Ohin atividade konsolidasaun ne'ebé mak iha tempu barak ita la konsege halo, porque talvez ita kaer ukun ona, ita haluha. Maibé konsolidasaun parte importante ida hodi konsolida ita-nia forsa, ita bele hahú sukat fila fali. Ita-nia forsa ne'e mantein hela hanesan anteriór ou iha mudansa. Mudansa ne'e bele aumenta, bele mós menus. Maibé realidade, desde ke ita halo konsolidasaun iha postu hira ne'e, ita-nia unidade, ita-nia solidasaun iha partidu laran kontinua metin. Ida-ne'e hatudu katak partidu CNRT ninia forsa sei maka'as hela. Tanba ne'e, ita sei prontu ba kualkér eleisaun, kualkér kompetisaun polítika iha país ida-ne'e. Ita hatudu katak CNRT mak ne'e, forsa CNRT nian sei la tun. Tanba ne'e, ezije ba ita, ita tenke komesa hadi'a ita-nia an, tenke komesa hametin ita-nia fraternidade ba malu, nune'e ita bele iha unidade. Nia xave mak ida-ne'e. Talvez iha buat balu ke ita ladún kontente ba malu. Ida-ne'e bele mosu. Satán iha frakeza lubuk ida ke ita-nia partidu la konsege bele rezolve. Primeiru, barak mak hatete dehan kampu de traballu. Ita-nia estrutura sira lubuk ida ke seidauk hetan servisu. Maibé hanesan ema polítiku, hanesan kuadrus partidu nian, ita tenke buka oinsá hodi rezolve situasaun hirak-ne'e. Agradese ba ami na'in hira ne'ebé mak partidu fó fiar sai hanesan membru governu ne'ebé mak reprezenta estrutura sira. Maibé ami tenke hatete katak buat balu ke ami la konsege halo ba estrutura. No atividade konsolidasaun ne'e sei hala'o mós iha postu administrativu sira hanesan Cristo Rei, Na'in Feto no Dom Aleixo. Partisipa iha atividade konsolidasaun partidu CNRT iha Vera Cruz maka Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, Vise-Prezidente CNRT, deputadu bankada CNRT, inklui adiliante CNRT hotu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.